Yuh nuh have no kids, right? No. Alright, we have to change that. Doesn't look like you. Come out yah. Bless up YouTube. Yo. We in Claremont. Claremont. Cool, cool Saint Ann, yuh know. Claremont, yuh see it? Yeah, man. Today, we're gonna be doing some random pranks. We're gonna be pranking everybody. So, guys, let's go. Okay. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. Rain a fall, man. Rain a fall. Man, what's the big one? What's the bag? Boy, rain a fall, rain a fall. The lady look nice though. Can shelter under the car? She nah hear, man. Hello. Hello. Wah gwaan? How much a pound fi mango? We sell it by a dozen, 100. Oh, so yuh don't sell it by pound? $100 a dozen. Yeah, $100 a dozen. Oh. How much yuh have? Eh? How much yuh have? No, $10. We can get $10 right. How much $10 can give it? We don't sell $10 mango. $10. What yuh mean? How much can give it $10 mango, man? Weh yuh a gwaan? 10 fi $10. Yuh know seh mi look nice. No, mi can't give no. No, a matter of fact, mi nuh want no mango, a gyal go want. What yuh seh? Gyal go. Mi nuh deal wid no man go. Yuh know no gyal go. So mi can't get 10 fi it. A serious thing. So yuh seh yuh want a dozen? Yeah, fi $10. Mi nuh have, mi nuh have, mi nuh have. Yuh see, yuh nuh have $10 one? Yuh can get one fi $10. And yuh talk to the bigger boss. No, boss, come here. Mi a tell her seh a $10. We can get a dozen fi $10. We can get a dozen fi $10. No, you couldn't get $100 for that. 100. Oh God, a Westmoreland we come from, yuh know. We get it cheap down deh, yuh know. Need from man, yeah. Hungry man. Yuh know, see, look here. White squally tek we up. Yeah, you have 10 US. 10 US. $10 Jamaican. Foreign, man. Okay, Jamaican. So you couldn't buy it for 10. Mi need to find a, uncle, yuh know, no $10. No, sir. No, no $10. Rain a come down. No gun inna the bag still, yuh know. Yeah, no, no. Oh, yeah, man, I know. Well, if a murderation mi do. Yeah, mi see what happened from man. I hear that. My wife. My wife. Cousin, my cousin. Because she look nice, though. Eh? You can't get her. Oh, oh, oh. Mango, mi mean gyal go lead, mi can't get her number. My boyfriend will kill me. What? What? We kill you? Brother? We kill you. No want him kill you, you know. We kill you. No, you can't do that. Why mi can't? No want him kill me, so mi can't get it. You say you no want it. So you go, all we have a $10. All we have a 10. So, when you come, what this have for you? No earphone. I don't know earphone. No one then, no one then. You look like Mike. I know, boy. Yeah, no, man, I miss get this on camera. No, you could have just played it out already. Jesus Christ. Queen, all right. Don't mess up now. You catch me already. You catch me already. So what now? Tell me. We have a YouTube channel, you know. But anyway, no circle, but I want prank we a do still. See the camera up there today. Yeah, man. Bless up yourself. Yeah, man. So, what's your name? Ben. Ben, big up yourself, Ben. Yeah, respect, man. Respect, yeah? Yeah, man, all right. All right. All right. 15 minutes later. I'm going with bare things. Man, for me, mi nah give you nothing for mi friend dem, big. That's what your mind tell you. That's what your mind tell you. Think seh mi head giddy. Okay. But you come up here come perplex me. Thank God the music stop. No, you know, just come perplex. Foot nuh look, man. So you just go up while I want run gone back down. So you come back up here. Ocean. Turn off the music. Yo, music. Turn off the music first. I'm gonna tell you. So one nuh waan hear yuh, one a seh turn off. Yeah, what cause that? I'm gonna tell you why. Mi a listen. Turn it off and mi tell you why. Oh, a yuh a play? Oh. So yuh waan listen to the music? Ah, man, no, no. Yeah, man. What your name again? What's your name again? Renee. Renee. Send it to her, what on it? Eh? Yes, I'm turn off the music, bro. All right. So true, true, unu a one a mi, unu think unu can win mi nuts, yeah? Oh. We nuh know nothing that. Him nuh waan hear, him nuh waan hear, and yuh seh fi turn off. All right, turn off and make yuh understand what a gwaan. So if yuh nuh turn off, yuh can't talk. No. When mi seh oh. Yeah, man. Bless up yuhself. My name is Teflon, right? Mi buy out the place from the boss. Yuh see it? Why the f you lying? Why you always lying? So, yuh just waan come up here and see what a gwaan. Yuh know, but him a show mi some numbers and the numbers nuh right. True, no, everything nah alright and everything can't alright. So mi just waan see what a gwaan, yuh see it? So how business from morning? Slow. Slow? Oh, shit. It's not. It's not a day bar or night? Yeah, evening. When it touch 4 o'clock, when everybody a lef work and then time deh, yuh see everybody. Okay. So how long yuh been here? Since Thursday. Since when? Since Thursday. Since 6:30? Since Thursday. Thursday. Yes. Oh. Somebody come off and mi come on. Okay. But the numbers weh mi did see are from the previous bartender then? Yeah. Oh. Yeah, man. Yuh nuh too bad still. So yuh from Claremont? No, Lime Hall. Lime Hall. Yeah. So, mi waan see what a gwaan down yah so. Can walk mi see what a gwaan. So big boss, mi can get a drink? Mi nuh do no stock yet. Mi love unu go. Mi nuh do no stock yet. Mi want Moscato. Mi want Moscato. Yuh see what mi a drink? Oh, yuh sell the flask dem? 800. 800? Yeah. That competitive? 800? Yuh know, it's 1,000 for a flask. That a 40. She a 5 days and flask. Not that far. If I got to go and buy one flask, a 550. For consignment, 600 or 580. Yeah. But differently still, yuh know. Mi nuh waan yuh feel no way still, yuh know. Why? I like yuh still, yuh know. Mi nuh have so mi woulda feel way. Mi can't talk to yuh. I like yuh, but anybody who work fi mi, mi haffi deh wid dem. We all that fool, me. Mi glad mi smoke come off. Why? Business and pleasure nuh mix, sir. Of course. No? Yuh get two pay. No. One from me and one from me. Alright with one. See. Yuh mash up yuh phone, man. Hey, hey. Eh? Woi! I don't know, him a talk and him nervous. So yuh have kids? Yuh nuh have no kids, right? No. Alright, we have to change that. Whoa, if yuh want. We have to change that. Mi change that, mi a go lock early. 'Cause mi a go home to he or she. No, sir. Mi can afford babysitter. Mi can afford babysitter. No, no babysitter can't take care of people like yuh can't take care of dem. About nine mi want still, yuh know. Parents love a different love. I think I everybody else love. One from you and one from your friend. No, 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 the killing dem a the bad that, no. So mi a go next bar, mi a. Just mek it stay there. Yeah? Mi have some girl a forward, when dem forward later, we can pick up. No. So weh dem deh? Dem soon forward. Dem work a bar, most of dem a go work tomorrow, but because mi deh yah so. Two of dem, three of dem come here yesterday and dem a come back today. So dem soon forward, dem deh pon dem way. Anyway, yuh a good sport still. Nothing nuh go so. I want prank and the camera deh right deh so still, yuh see it? Man, no problem. Thank you, yeah? Yeah. Take care of yourself. Nice one. Nice one. No, man. Really? Yo, mi think seh that was Yo, come out here. Man seh, man, yuh want come out here. Yo. The man seh, yo, did I stop? Mi see him out there so spin. She just my head go and come. Yo, mi seh she a push it door. Yeah. The father back there, Japan, head up like